Bula vinaka tale mai ragone. Toso tiko na noda vuli, eda na vulica yani qo na noda vula vakaviti. Na noda vula vakaviti e tiko na kena e vakamuri na vula vakavavalagi. O ni sa dau vulica vakalevu e koronivuli, o ni vulica tale beka ga e vale. E tiko tale ga na nodra vula makawa na noda qase. Eda na veitalanoataka nikua. Ni sa vakarau? Vinaka ragone, na dau vakarorogo tiko mai ena noqu ivatavata qo ni Talanoa with Doctor T. Oqo na vula vakavavalagi ragone. Au kila e vuqa vei kemuni o ni sa dau kila ka cavuqaqataka. Nikua eda na wilika mada na kena vakaperitania, vakavavalagi, oti eda na qai wilika yani na kena vakaviti. Ni sa vakarau? January, January. February, Feperueri. March, Maji. April, Epereli. May, Me. June, Jiune. July, Jiulai. August, Okosita. September, Seviteba. October, Okotova. November, Noveba. December, Tiseba. Vinaka ragone na wiliwili vata kei au. Qo meda na cavuta ga na kena vakaviti. Ni sa vakarau? Tekivu mai cake. January, Feperueri, Maji, Epereli, Me, Jiune, Julai, Okosita, Seviteba, Okotova, Noveba, Tiseba. Vinaka ragone na nomuni cavuta tiko mai na veivula vakaviti ka vakamuri na vula vakavavalagi. Meda raica sara mada na kena vakamuri na vula vakaviti ena gauna makawa vei ira na noda qase. Ragone, na vula vakaviti era dau vakamuria ena kena tei, tubu ka keli na uvi. Raica qo, so na itaba ni uvi, dua toka qo, kei na drauna qo. Kena ikarua, era dau raica na kena dau se na kau, qo na se ni drala, e? Se tiko na kau. Era dau raica tale ga na kena qeleni na ika e waitui. Vaka tale ga kina na dreu kei na matua ni vuata. Kena ikatolu, era dau vakamuria sara ga na noda qase na kena toka na vula e lomalagi. Eda na raica sara yani qo na kena vakamuri na nodra vula na noda qase. Ni sa raica mai qo, eda na cavuta na kena vakaviti koya vakamuria na kena vavalagi, oti da na qai raica na vula makawa era vakamuria na noda qase. Totoka dina, e? Sa vakarau? Janueri, vula i Nuqalevu. Feperueri, vula i Sevu. Maji, vula i Kelikeli. Epereli, vula i Gasau. Me, vula i Doi. June, vula i Werewere. Julai, vula i Cukicuki. Okosita, vula i Senidrala. E so era dau kaya tale ga ni vula i Kawakawa. Seviteba, vula i Vavakada. Okotova, vula i Balolo Lailai. Noveba, vula i Balolo Levu. Tiseba, vula i Nuqa Lailai. Au nuitaka ragone ni o ni taleitaka na noda vulica na vula vakaviti. Kena imatai ya, eda vakamuria na vula vakavavalagi, ka o ni sa cavuqaqataka mai. Kei na kena ikarua, na noda raica na vula vakaviti, era a biuta vata na noda qase ena gauna makawa. Naka vakalevu ragone ena nomuni vakarorogo mai, eda na qai sota tale ena noda vuli ka tarava. Vinaka vakalevu, ni moce mada.